Chaiman? Chaiman na? Sore haba ta. Teri phaya da. Bo to sasino tongo, hingke chwng tabuk bokoni khan khe bisa khe subalai tong ta tini ta, kisa muchuk ya mangna tini. Sangsok bai sa, bini bwsarok tongo, tongphano se tong suk ya mang tong ta tini ta. Bini buphasongno bini bwsarok ta. Moga busuk ta. Hingke bono sabo ta ma, mamre songsar tani. Mami to khe tabuk to chwngno, ya tabuk. Khe ma chargra se ta hingke bo saisung ba. Ai khibdi. Samung phai ta. Nang kato ni APL, APL. APL. APL mangse. Nang bong bong under khlai ko. Ponchayat. Ponchayat Purbo Badlabari. Acha. Kolasihor block koi. Nang ni simi khna do. Maharaj simi sauroi ang phaikha. Hingkai Maharaj bo tabuk bini ngo Maharaj mata sori hamya. Tei bo bai ngo khel khainai bagwi bo phaimya tong kha, apatot ang thangrwkha. Ulo rogo bo jodi free wngkha ba, phaiyano hwnkhe Maharaj no phaigrwkha, hwnkhe nongor to chini EM tongo, chini EM bo bini samung tongmani bagwi bobo bini phaimani. Hwnkhe to phano chini bai kunu mamuli to phano bini bed sheet rok phano, bed cover bai towel phano gana o dogan bondo hwnkhe mamuli bisi tongmani tongo. Yang hala, yang hala. Yang khare, yang. Tong si, tong si, ta, ta, tong, tong. Kosong, kosong, tong. Khorang de khna? Nana khorang khna na? Ma sao ma. Oh. Khnao. Khulumkha do. Ang Tipra Mothani do. Ya. Maharaj ni wngwi ang phaio. Oh. Maharaj no pathogo, thangdi hinwi no naidi hinwi. Oh. Bujikha? Hingkai nono nai phaidi hinwi Maharaj dagi bo miya bo. Hingkai nono naina phaikha ta. Hingkai Maharaj khe tabuk bini ma sori hamya wngwi bo phaimaya kho. Hingkai aboni bagwi ang nono thang, nono nai thang sai sinai ta. Bujikha? Hingkai nini tam problem no tong ang sainai thangwi do. Hingkai nini bagwi bed cover ang ri phaikha. Hingkai nono chwng bwtwi khe help khaiman chwng salainai, bujikha da? Ang nokno nai. Ang bo taibo raja no naina muchungo. Bo? Ang sori haya wngwi thangmaya. Aba, aba, aba. Bo phaina pano tak phaimaya kho. Bini ma bo sori himengjak. Aboni bagwi ang Maharaj sawi nono naina ma phaikha ta. Bujikha?